Nunatsinni nakorsassaaleqineq suli ajornartorsiortitsivoq. Kommune Qeqertalimmi, tassa peqqinnissaqarfik Diskomi, maanna ataasiinnarmik aalajangersimasumik nakorsaqarput. Novembarilli aallaqqaataaniit aalajangersimasumik nakorsaarutissapput. Atugassaritinneqartut aningaasatigut allatsigullu taakkua qanoq aaqqinneqarsinnaanerat naalakkersuinikkut naalakkersuisut qulakkeertariaqarpaat. USA-p mittarfiit pillugit aningaasaliinissamut soqutiginninnera ICC-p siulittaasualit ernumanartinneqarnera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Sisamanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Partii Naleqqap naalakkersuisunit sapaatip akunneri marluk matuma siorna tunuarnerata kingorna naalakkersuisooqatigiinnik nutaanik pilersitsinissaq siunertaralugu isumaqatiginninniarnerit Kim Kielsenip aqagu tallimanngornermi ullaap tungaani aallartissavai. Partii Naleqqap naalakkersuisooqataanera ullumikkut kipimmat unitsikkatsigu. Partii Naleqqap naalakkersuisooqatigiinnit tunuarneranit sapaatip akunneri marluk qaangiutilerput. Kim Kielsenillu naalakkersuisut ikinnerussuteqartut tamatuma kingorna siuttuuffigilerpai. Amerlanerussuteqaleqqinnissarlu anguniarlugu isumaqatiginninniarnerit tallimanngornermi pisortatigoortumik aallartinneqassapput. Inuit Ataqatigiit Sara Olsvigilu nalunaaqutaq qulingiluanut kaffisoqatigiinnissamut aallarniutaasumillu oqaloqatigiinnissamut Siumumit qaaqquneqarput. Kingornalu nalunaaqutaq qulinut Demokraatit Niels Thomsenilu kaffisoqatigineqarlutik oqaloqatigineqassapput. Isumaqatiginninniarnerit septembarip 28-utinnagu naammassereertariaqarput. Inatsisartummi ukiaanerani ataatsimiinnerat ulloq taanna aallartissammat. Siumumi partiip allattaata Mikael Petersenip ilisimatitsissutigaa Kim Kielsen tulliani tallimanngorpat nallertinnagu naalakkersuisooqatigiinnik nutaanik pilersitsisinnaanngikkuni Inatsisartunut qinersinissamik suaaruteqarsinnaasoq imaluunniit Sara Olsvig naalakkersuisooqatigiinnik nutaanik pilersitsinissaminut periarfissinneqarsinnaasoq. Nunatsinni nakorsassaaleqineq suli ajornartorsiortitsivoq. Kommune Qeqertalimmi, tassa peqqinnissaqarfik Diskomi, maanna ataasiinnarmik aalajangersimasumik nakorsaqarput. Taannali novembarimi suliunnaassaaq. Nunatsinni massakkuugallartoq nakorsat 122 missaanniittut atorfeqartinneqarput, tassaallutik nakorsat, nakorsanngorniat nakorsaanerillu. Taakkunannga 30 aalajangersimasumik atorfeqarput, 85 qaammatit 12 tikillugit atorfeqartinneqarlutik, kiisalu arfineq-marluk sinniisuusartut allaffiit, tassa vikar Peru aqqutigalugu atorfeqartinneqarlutik. Ilaqutariit Jokumsenikkut Qasigiannguit nunagissallugu ungagigaluaqalugu aalajangersimasumik nakorsaqanngimmat illoqarfimmut nakorsassaaleqiffiunngitsumut nuuttariaqalerput. Ingrid Jokumsen Qasigiannguani ukiut marluk matuma siorna najugaqartilluni aavata naqitsinera qaffasissorujussuanngormat nakorsamik oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsilerpoq. Tassa sianeraluarpunga. Aasiannut nakorsiartariaqarpunga telefonikkut. Taava ila isigineqarata taamatut nakorsiartarnerput imaannaanngitsorujussuuvoq. Pisariaqavitsillugumi nakorsiarniaraluarneq taamatullu oqarasuaatikkut nakorsamik oqaloqateqarneq Ingrid Jokumsenimut toqqissisimanartarsimanngilaq. Naleqarnanngitsutut misiginartorujussuuvoq. Ima nakorsiarfigisaq isiginagu aamma taamatut nakorsiarneq. Aamma toqqissisimananngitsorujussuuvoq nakorsaqanngitsoqarfimmiilluni. Qasigiannguit 1100-ungajannik innuttaqartoq nakorsamit taartaasumit piffissani aalajangersimasuni tikinneqartarpoq. Nakorsaqanngikkaangallu. Nakorsaq imaaliallaannaq attavissaanngilaq. Aasianni nakorsiaqqaartariaqartarpoq. Nakorsaqanngitsillugu. Inuunermi navianartorsioriasaarluni, illoqarfigilernikuullugu Qasigiannguit uummateqarfigeqalugulu, aallarnitsinnut tamakku aamma peqqutaanikuupput. Ingrid Jokumsen ilaqutanilu Nuummut aasaq manna nuupput. Nuummi nakorsiarnissamut periarfissarititaasut iluarisimaarpai. Nakorsiarluni, nakorsarpassuit akornanniilluni illoqarfimmi. Illoqarfik toqqissisimanaqaaq, ingammik taamannak nakorsaqarfiunngitsumiinnikuulluni. Toqqissisimanaqaaq. Tamakku piulersut. Seqineq tarrileraangat. Qasigiannguani nakorsassaaleqineq aaqqiivigineqaraluarpat illoqarfik ungagisaminut uterusussagaluarnersoq aperigatsinni nangaarianngilaq. Pissutsit siuarsimananngorpata angerlaqqikkusussinnaavunga. Qeqertarsuup Tunuani nakorsaqarniarnikkut ajornartorsiutaareersoq ajornerulissasoq Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimut ilaasortap Kristian Jeremiassenip aarleqqutigaa. Naalakkersuisut nakorsanik atorfinitsitsiniarnermut iliuuseqartariaqalersut taanna isumaqarpoq. Atugassaritinneqartut aningaasatigut allatigullu taakkua qanoq aaqqinneqarsinnaanerat naalakkersuinikkut naalakkersuisut qulakkeertariaqarpaat pitsaasumik sinaakkusiillutik. Taava taamaalluta uagut innuttaasugut aamma Kommune Qeqertalimmi toqqissillutik piniassammata. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Jensen tamassa. Qujanaq. Uani takuarput Qeqertarsuup Tunuani nakorsassaaleqineq assut kipiluttunartorsiorfiusoq. Tamanna naammaginarpa? Soorunalimi tamatsinnut inuiaqatigiinni kalaallinni naammaginanngilaq, aamma toqqissisimananngilaq Qaanaami Upernavimmi Aasianni aammalu Qasigiannguani, Paamiuni Narsami Ittoqqortoormiunilu massakkut aalajangersimasumik nakorsaqannginnera. Tassa ajornartorsiut annertoorujussuuvoq. Nunatsinni nakorsat 100 procentiusussaagaluartut 50 procent ataallugit aalajangersimasumik nunatsinni nakorsaqarpoq. Taamaattumillu taakkua sinneri taartaagallartunik pissarsiarisarpagut imaluunniit sivikinnerusumik isumaqatigiissuteqarnikkut. Uani Kommune Qeqertalik uterfigeqqilaassagutsigit, tassa nakorsaqarniarnikkut taakkua pissutsit ilungersunartorsiorfiusut naalakkersuinikkut qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit? Ullumikkut ajoraluartumik taanna nakorsaaneq soraarninngortussanngorpoq utoqqalinermik pissutigalugu. Tamannalu soorunalimi uggornarpoq. Kisianni tassa ullumikkut taamatut inissisimanitsinni nukissagut tamaasa atorlugit nakorsanik pissarsiniarpugut. Kisianni ullumikkut Rigshospitaliinnarluunniit qiviarutsigu nakorsat ilai afsnitsinni 50 procentiinnanngorsimapput. Taamaammat uatsinnut ajornarninngornikuuvoq pissarsiniarneq. Taamaammat Naalakkersuisuni aalajangerpugut aamma Rigshospitalit suleqatigalugu ilaatigut atorfimminninngaanniit nakorsat soraanngikkaluarlutik qaammatini arlalinni nunatsinni sulisinnaanera massakkut anguniarparput. Taassumalu saniatigut aamma aalajangersimasumik nunatsinni sulisussanik, taavalu sulisimasunik qammaaneq annertusaaffigiinnarlugu atorfinitsitsiniarpugut. Tassa uani Qeqertarsuarmi Qasigiannguani Kangaatsiamilu innuttaasut nakorsiassagunik oqarasuaatigut Aasianni sianeqqaarlutik nakorsamik oqaloqateqarsinnaasarput nakorsiarsinnaallutillu. Tamanna allanngortinneqassava? Tassa oqaatigisattut Diskobugtimi kisimi ajornartorsiutaanngilaq, kisianni nunarput tamakkerlugu massakkut ajornartorsiutaavoq. Taavalu aamma peqqissutsimut aqutsisoqarfimmi ataatsimeeqateqarnini ilisimatinneqarpunga ernumagineqartoq ajornartorsiut suli annertusiartuinnarsinnaasoq maannakkut allaat ukiut ataatsimik sivisussuseqarsinnaasoq oqaatigineqarluni. Kisianni nukissagut tamaasa atorlugit sulisussarsiorneq ingerlapparput. Uani Qeqertarsuup Tunuani innuttaasut imatut inummiit inummut nakorsamik oqaloqateqarsinnaalernissaat taavalu nakorsaqarsinnaalernissaat qaqugu piviusunngorsinnaava? Tassa oqaatigisattut massakkut ajornartorujussuuvoq, nunani avannarlerni ajornartorsiut tamarmik nunatsinnilu massakkut atuuppoq. Taamaammat ilungersuuteqarpugut maannakkut annertuumik soorlu oqaatigisattut Rigshospitalimi nakorsat atorfimminni soraanngikkaluarlutik nunatsinni sulisinnaanera qaammatini arlalinni aqqutissunniarsarivarput, taavalu aamma taassuma saniatigut atorfinittussarsiornermi suliaq annertusaavigalugit. Nunani allaninngaanneersuni nakorsanik atuisinnaaneq 2015-imi qaqinnikuuara, kisianni ajoraluartumik tapersersorneqarnera killeqarpoq, oqalutsit ullumikkut pigisagut killeqarnera pissutigalugu taavalu nakorsat allattaasa tuluttut aamma piginnaasat taakkua killeqarnera pissutigalugu. Kisianni niviarsissat taakkua misiliutiginiarpagut siunissami qaninnermi nunani allaninngaanneersut kingusinnerusukkut iluatsissappat nunani allaninngaanneersut aamma nakorsat misilikkusullugit. Ja. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Jensen, qujanaq takkussinnaagavit. Ilislu. Manna Narsarsuarmi mittarfik nunatsinni timmisartuussisarnerni sila pissutigalugu taamaatitsiffiunerpaasarpoq. Maanili Kangerlussuarmi mittarfiup eqqaani silaqqittuartarnera pissutigalugu taamaatitsiinnarfiunngisaannangajalluni. Attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup paragraf 37-mut akissuteqaataani tamanna allassimavoq. Mittarfiit tikikkuminassusaannik, tassa timmisartut qanoq timmisinnaatigisarnerannik uuttuinerit INUPLANimit suliarineqarput. Tikikkuminassuseq mittarfinni silap qanoq innera aallaavigalugu tikikkuminassusaannut tunngavoq. Tassa putsut qanoq appasitsiginersut, qanorlu erseqqaritsiginersoq, tamannalu teknikkikkut ajortoqarneranik timmisartuussinissanilluunniit nalinginnaasumik allannguinermut tunnganngilaq. Ilaasimasi Kangerlussuarmut nunatsinnullu tikilluaritsi. Nunatsinni mittarfiit tikikkuminassusaannik uuttuinermi Kangerlussuaq tikikkumanarnerpaalluni 99,8 procentimiippoq. Narsarsuarlu tikikkuminaannerpaalluni tikikkuminassutsimi 78 procentimiippoq. Mittarfiit sammiinnassavagut Qaqortumimi mittarfittaassami timmisartuussinissamik taamaatitsisarnerit Narsarsuarmi sila pissutigalugu ullumikkut taamaatitsisoqartariaqartarneratulli amerlatigingajassapput. Suliaq mittarfiliornissamut tunngatillugu. Attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq naapertorlugu Kalaallit Airports A/S taama naatsorsuuteqarpoq. Sumiiffimmi mittarfittaassap inissisimaffigisassaani anorlertarneranik silaannaallu aalaruluttarneranik misissuinerit amerlanerusut pisariaqartinneqartut Kalaallit Airports A/S-ip siorna decembarip qaammataani nalunaarutigaa. Attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoq Simon Simonsen naapertorlugu misiliummik timmisartornerit upernaarli piareersarneqarput, silarluppiartarsimanngimmalli misiliummik timmisartornerit ingerlanneqarsinnaasimanngillat. Maannali ilisimaneqartut naapertorlugit Qaqortumi mittarfittaassaq nunatsinni mittarfiit silarlukkajunnerpaat ilagissagaat Simon Simonsen ilisimatitsivoq. USA-p mittarfiit pillugit aningaasaliisinnaanermut soqutiginninnera Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiata ICC-p apeqquserpaa. Siulittaasorlu ernumanartoqartitsilluni ilaatigut ima nalulaaruteqarpoq. Tamanna pillugu paasisakka siulliit naapertorlugit Amerikamiut nunatsinni mittarfinnik annertusaanissamik pisortatigoortumik suliarineqartoq aqqutigalugu nunatsinni sakkutooqarfeqarnerminnik annertusaanissamik nipilimmik aningaasaliisinnaallutik nalunaaruteqarnerat ernumanartortalittut massakkut nalilerpara. ICC-p Kalaallit Nunaanni siulittaasua tusagassiuutinut nalunaarummi oqarpoq. Siunissami qaninnermi ungasinnerusumilu suliniutigineqartussat assigiinngitsut ICC-p Alaskami oqqiarfimmi ataatsimeersuaqqammernerani aalajangerneqarput. Taakkununnga ilaasoq tassaavoq Issittoq nunarsuup immikkoortuattut eqqisseqatigiiffittut suliniut. Issittup eqqissinermuinnaq siunissami atorneqarnissaa ICC-p ataatsimeersuarnerani naggueqatigiit inuit akornanni tamanit tapersersorneqarluni isumaqatigiissutigineqarluni suliniutigineqarnialerpoq. Nunatsinni ICC-p siulittaasua Hjalmar Dahl tamassa. Qujanaq. Uani USA-p nunatsinni aningaasaleerusussuseqarluni soqutiginninnera sooruna taama aarlerinartoqartitsigigissi? USA-mi sakkutooqarnermut illersornissamullu ministereqarfimmiit nalunaarut taanna pituttuisuunngilaq kisianni ersarissorujussuarnik imaqarpoq. Tassanilu ersarissumik imaqartortaani allaqqavoq illersornissamut tunngasutigut aamma soorlu mittarfissat nutarterinissallu taakkua imaqarsinnaanerat oqaatigineqarluni. Tassani aarlerissuterput tassaavoq Pituffik Amerikamiut sakkutooqarfiat. Taassuma massakkut atuunnerata aamma sinerissatsinnut siammarsinnaaneranik aarlerissuseqarnerput taanna nalunaarutigivoq. Taamaalisoqarpammi susoqarnissaanut taama aarlerinartigisoq? Siullermik una piviusunngortinneqassappat. Soorunami isumaqatiginiarnerit paasissutissat amerlasuut amigaatigaagut. piviusunngortinneqassappat aarlerinarsinnaasut tassaavoq soorlu nunatsinni mittarfissanik nunarterinissat neqitaralugillusooq USA peqataaniarnera assigiinngitsutigut taama nunarsuaq tamaat eqqarsaatigalugu eqqissiviilliorneq aamma ilanngullugu. USA-p akeqqami isut isigisaanniit isiginiarneqartorujussuanngussaaq. Taava taanna uani USA-p taamatut nunatsinni aningaasalerussuseqarnera nunatsinni illersornissakkut sillimaniarnikkullu arlaatigut iluaqutaaginnartussaanngila? Tassami ullumikkut pissutsit qiviarutsigit soorunami nunarput Danmark aqqutigalugu NATO-mi ilaasortaavoq. Ullumikkut pissutsit taamaapput. Taamaattumik annertusaaniarneq soorlu NATO-kkut Danmark aamma suleqatigalugu taanna tupinnarpallaanngitsutut taasariaqarpoq pissutigalugu pissutsit ullumikkut taamaammata. Nunatsinni ICC-mi siulittaasoq Hjalmar Dahl, qujanaq periarfissaqarfigaatsigut. Filippinerip qiterpasissuani qaqqami nunap sisoornerani illut 30 missaanniittut ullumi matoorneqarput. Nunap sisoornerani nunaqarfiit marluk eqqugaapput, inuillu 21-nit ikinnerunngitsut toqullutik. Matoorussaasimasut SMS-ikkut ikioqqullutik allassimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Suli inuit 64-it sumiissusersineqanngitsut annaassiniartunit ujaarineqarput. Korea Avannarliup siuttuaa Kim Jong-un Korea Kujalliup præsidentianik Moon Jae-inimik Korea Avannarlermi ullut kingulliit pingasut tikeraartoqareerpoq. Nunat siuttui marluk ataatsimeereernermi kingorna qaqqamut innermik anitsiartumut Paektumut takornariartinneqarput. Qaqqamut Paektumut angalaneq aamma pingaaruteqarpoq. Qaqqarmi Korea Avannarliup Kinamut killeqarfiata nalaaniippoq. Korea Avannarlermi innuttaasunut sunniiniarnermut atorneqartarluni. Kim Jong-unip ilaqutaasalu nunami tassani siuttuunissaannut isumaqatigiissusiornermut atorneqartarpoq. Qaqqaq taanna Korea Kujallermi innuttaasunut aamma pingaartinneqarpoq. Qaqqarmi innermik anitsisartoq Paektu Koreap pilersinneqarneranut oqaluttuatoqqami qitiuvoq. Koreamimi pilersitsisoq Dangun oqaluttuatoqqat aallaavigalugit Paektumi inunngorpoq. Kujataani terianniat perlerortut ajornartorsiutaajuarsinnarput. Tamannalu ilutigalugu Kommune Kujallermi nunaqarfinni illoqarfinnilu qimmit angalaannartut amerlammata qimminik angalaannartunik nakkutiginninneq sukateriffigineqartariaqarsimavoq. Sukaterisoqarnerata kinguneranik qimmeq una pigiumaneqarnani ujameqanngitsoq tigusaaneqarsimasoq qimminut mattussivimmi qamani tigumneqarallarpoq. Taanna uterfigeqqissavarput. Qimmillumi nakkutigineqarnatik angalaaginnartut soorlu una maluginiarneqarput. Kisimiillit angalakattaartut nerisassarsiortut. Qimmillu inuttaasa paaralluarnerusariaqaraat aqqusinermi naapitarput isumaqarpoq. Teriannissaq sukkulluunniit puttuteriataartaramik. Taavalu qimminut akulerussinnaallutik. Taamaalilluni ulorianaateqarsinnaagami aamma paarineqarluanngikkunik qimmit. Qimmit nakkutigineqarnatik angalasut teriannianit perlerortunit tunillatsissinnaanerat Kommune Kujallermi aqqusinilerisunut saaffiginnissutigineqarsimavoq. Alluutip paani annertulaartumik terianniaq nunaqarfiup iluani, illoqarfiup iluani angalasut ataasiinnaanngitsut takuneqartarsimasut taanna nalunngilara nakorsaqarfimminngaanniit allagarsiissutigivipput iliuuseqartariaqarluta. Qimmeqarneq qitsuuteqarnerlu pillugit maleruagassat malinneqassappata soorlu qimmeq una paaralluarneqartussaagaluarpoq. Tassa inuisa ajoraluartumik malitsitsiniarnerit tamakkua immaqa pigileraangamik sivitsoraangat puigortarpaat qimmeqqummaanna piluttaasartussaavoq aneerunneqartilluni illoqarfiup iluani. Qimmilli paarineqanngitsut pingaartumik unnukkut takussaasartut maluginiarneqarpoq. Aaqaleraangata qimmit aamma amerlasoorparujussuit arnavissat Naammannialeraangamikkit amerlatsittarput, immaqa qimaasoortarput aamma qimmiutillit taamaattoqaleraangat. Taamaattoqaraangallu qimminik angalaannartunik nakkutiginninneq annertunerulertarpoq. Tassa iliuusissagut soorunalimi allatulli sukatiallattarpagut taamatut annertunerusumik malunnaatilimmik qimmit angalaannartut angalaleraangata. Aporfeqartarsimappulli. Kisianni aamma qimmit sisamanik nioqaramik taavalu tigujuminaassinnaasarlutik ilai soorunalimi tigunngitsuuittarpagut ilikkarnikuugamitigu qanoq qalipaateqarluta qanoq kikkut sulisartuusut ilisarisaramik qimmit aamma. Uumasuutillu paarilluarneqartariaqarsorineqarput. Tassa kajumissaarutigissuinnaavarput taamatut qimmimik aneerussiniartut nakkutigissagaat taava aamma pinngitsoorneqarsinnaagit tassa pituutaqarlutik illoqarfimmi aneerunneqartartussaapput maleruagassatsinni, kommunip maleruagassaanik qimmeqarnermut uumasuuteqarnermut, taakkua malitsinniagassarivai inuttaasa aamma pingaartorujussuuvoq. Qimmerlu una angalaannarmat tigusarineqarsimasoq aaneqanngikkuni toqunneqartariaqassaaq. Aaneqanngippat aammalu inuttassarsinnaannginnatsigu normoqannginnami, taamaalillutik toquttariaqassaaq. Qaqugu? Piffissaq takutissavaa ullumikkut aalajangiissuugut qanoq iliussanerluta. Qimmillumi erligineqartariaqarsorineqarput. Tassami uumasunnguugama oqarsinnaanatillu paaqutarineqartussaapput ulloq unnuarlu. Terianniaq Alluitsup Paani upernaaq pisarineqartoq perlerortuusoq paasineqarmat Kommune Kujallermi qimminik angalaannartunik nakkutilliineq sakkortusineqartariaqarsimavoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasagut. KNR-illi nutaarsiassaqartitsiviani nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavasi. Olivia Iviup aqagumut silassamut ilimasaarut tassuugu saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.